Yes, comrades. Good morning, everyone. Muribanji, Komaso, Maswera Banji. No, comrades. I talked about Chakwera to be arrested. Zuro, Zana. I've seen people commenting on what I said. I'm happy that the majority of you mwakam kulena du Chakwera mangidwe. That's true. Amalawi, mwina simaona kuwawa kwa ziko. Kapena simaona, maiko anzatu mena kutukikira. Why do other countries develop more than us every day, every hour, every minute? Maiko anzatu apita chisogoro. Kuma kumalawi kuno kusitipita kusogoro ya. We're only good at constructing good sentences or speaking like white people in parliament or behaving like millionaires in US, in Hollywood. Mukakama cabinet ministers. Mundu nambe ukara minister, umeenda gari moto cheaper. You get into ministerial position, you sell all the old cars, you inherit, you get the good cars that you drive. Ntima mene yosi ngabile chisogoro. Always we want to have new things. Always we want to have new ideas that are difficult to go deep into the minds of the poor people. That is also bomba likasinda. Limafuna bwese zachilendo. And zachilendo zija, sisi mapita chisogoro. The moment akachoka mboma akula amina wandali watikasinda bomba. Zachilendo zose jazima one angazoipa. We can't go forward like this. So panopa ineyo still I insist kuti Chakwera must be arrested. Or he should be detained for a month or so. At Lola Malawi tikamuone Chakwera ali ku police. Kapena kwina kwa kumena ngambukozere malo. Kuti Chakwera tikakumane naye face to face. So without meeting Chakwera face to face, ziko akazi ovuta kwambiri. And I'm saying this deep down from my heart. It pains a lot. Tinampa Chakwera vote. That was hope. That was vote of hope. DPP tatuzunza kwambiri Amalawi. Mpaka tinapanga Tonse Alliance. All parties made an alliance. Tonse Alliance. Imetina panga. But this Tonse Alliance has never helped us. My hope what was say were just shattered like that. So Chakwera must be arrested. And I don't know why his panzas zinapanga now alliance. Sizukamba china chili Jones. Apart from UTM members. But the rest of the parties that formed part of the alliance, Tonse Alliance, they're saying nothing. The reason why, we don't know, but somehow we know that they benefited Kusedi, Kukashipinda Komata. Because the whole country through these parties running Tonse Alliance, Malawians were food. And Town and Drama, Ngongole, Mena Tsira, Ngongole, IMCP. Town and Drama, Zimena Mabweleka, IMCP. Nothing to show on the ground. Town and Antamena Menda Chakwera, Panopa, where are they? Kumata. So Chakwera must be arrested. Why I'm saying Chakwera must be arrested is because kumai kuno silimazi wakupanga institute or establish commission of inquiries. Yomo imapanga antu utapita kadandole paika paika. Chakwera mena mazuzira antu, sama mazuza antu ngati mene ena muganizirayi. Chakwera had few selected people omwe machita torture. Amalawi omwe simuka kurupire. We are people. Chakwera tortured us a lot. Kwa ineyo Chakwera anandizunza kwambiri. DPP inandizunza inde 2014 or kumbuyo konsegu DPP mandizunza. Kwa mauyu Chakwera anandizunza kwambiri. And I've got nowhere to go to complain. The only thing I can do is meeting Chakwera mina timenyane. Bas, mina timanga kusika. That's what I can say. Chakwera anandizunza kwambiri. And I'm not the one. There's so many people. Omo ndiko napanga register anavutika nda Chakwera individually. Through the party MCP, through cabinet ministers, through my office of Funikira Aboma, even ku police, National Intelligence Service. Chakwera was using those offices to torture some individuals in Malawi. I am one of them. Ananzuza kwambiri Chakwera. Even OPC knows. Even the former secretary, chief secretary, the president Collins Zama knows. OPC akuziwa. National Audit Office akuziwa. Minister of Finance akuziwa. Kudu Samuel Wara. There were some orders that never favored me.
ndini control State House. So Chakwera uyu. If you want to protect Chakwera, ngati boma ili lifuna Chakwera yapange protect. Amange Chakwera, kapena pange set commission of inquiry, kwa anthu omwe Chakwera anativuta. Tifuna Chakwera kati uze, ngati samaziwa yeye kuti timavutika pansi pa ulamulo wake. This is the time. Aboma chonde a DPP. Mutenge Chakwera kapena pangani commission of inquiry. Muitana Malawi onse amene azunzika chifukwa cha Chakwera. You'll be shocked. And tavutika kuti ndi Chakwera tu. And we can't continue supporting a government at DPP ngati Chakwera samangidwa. That would be quite unfair. Ngati nyumba za malamulo kuli maofesi okuzana ndi zoona malamulo aziko ndi mena human rights issues. Yimaona ma human rights issues. Chakwera must be arrested. Tindima umbona mbili, and I've got a chain of people who want to see this happening. Komanga Chakwera sapanga choncho kuti DPP sammanga Chakwera kapena sapanga zomwe tikufuna ife commission of inquiry. Chakwera tisireni. We'll deal with him. Kumene kuli Chakwera ku aziwe. Kumene kuli DPP apita Mutharika. Ngati Chakwera samtenga kumuyika poyera apo tikamfunse mafunso amene tikuziwa ifeyo akati yankhe. Chwa boma likwanga tilalephera. O mendi kontaone naso boma lathu libe institutions omwe amaona zomwe madandolo a anthu paeka. We don't have such institutions in Malawi because all the institutions are corrupt and are politically bent and politically affiliated. So Chakwera wawa Malawi. I'm repeating this. Yesterday I said this. I continue by saying ngati boma silipanga commission of inquiry kuona nkhanza zomwe Chakwera apeleka kuma individuals. There could be only 10 people. And to 10 okha kumalawi kontiti kuze zomwe Chakwera watipangira kumalawi kunoko. 10 of us. We need Chakwera tikumane naye basi. Apo B Chakwera timu au hunt down or we hunt down Chakwera mpaka apite kulichete. We deal with this former president. We will not joke this time. What is Zuza kwambiri? And we want to set a good example. Musogoro wa ziko if he's using some institutions kumavuta anthu ena Malawi ma individuals kumavutika. Mpaka ena kufa pangozi ya ndege achina Saulus Chimba. Ndiye Malawi kumasekera aya tizingopita choncho. How do you expect development when people are being tortured, tormented secretly? Tukumavutika secretly amene mandiwa tavutika ndi Chakwera secretly. Using some people getting powers from Chakwera, misusing us, mistreating us. Mafumu akunzimba being used by Chakwera just to torture an individual wakunzimba ime akususa ndi Chakwera. Ine Malawi unazona, I will not relent. I'm saying this deep down from my heart. If you want Malawi to be good, Chakwera tishane naye. Before I die, Chakwera must face it. Aziwe kuti 5 years imene anali mu office anatilakwira kwambiri. Chimodzimodzi DPP 2014 2020 DPP inatizunza kwambiri as individuals ena anavutika. Koma tinakhukira pang'ono because pano pabwera mboma. We need amvere zimene amala zikuti wawira. DPP inatizunza tinachosa mboma. You know what happened to DPP? DPP is not a clean party as well. Anatizunza. And being not a clean party, I don't think zimetu udanda wa fair Malawi at DPP angapange. Akapanga, that DPP is a changed party. Koma ngati sapanga commission of inquiry and sapanga if they are not going to detain Chakwera 90 days in office, nga DPP sapanga detain Chakwera, kapena sapanga set special committee of inquiry pazimene Chakwera ndipangira nkhanza. Ngati sapanga ndio DPP ndichipanjo mwisi chinasinda. But within 90 days, sizoti kapena tipitezo ku press conference hayi. DPP atiitane akamugwira Chakwera. Kapena koze siku Chakwera tikakumane naye pamaso ndi pamaso. Tikamuuze chilungamo. And this process somauza former president akalakwisa tizikakumana kumbali chizipitirira. Chimodzimodzi APM naonso pena pake. Masaendesa bwino zinthu. Boma likubwera kusogolo kazamangidwe. Because some individuals kumalawi kuno amavutika kwa basi. Koma alibe kokadandaula because all the institutions amakhaloti andali agwirako. Kakwera 30, kakumalawi Human Rights Commission, kulikonse mungapite. Kayuma tichana zatu ma activist awa.
human rights onsewo kuma kako se kujandale alwa wako kona pa Chakwera poka he deserves to be arrested. If not pesa njira ina yoti Chakwera tika kumane naye anthu tikadanda ule mavuto athu an independent inquiry commission of inquiry pazini zankha zomwe Chakwera khala kupanga ngati samaziwa yeyo the people amene kwazo amalipangira nkha zawo azamangidwa after kumandi Chakwera. But Chakwera is the cause being a president of Malaiko Greece Party, commerce president of the country. Anati lakwira kwambiri. Mafumu enaso mafumu amangidwe amatizuza kwambiri kuzera kusana kwa Chakwera. So comrades Malawians, the issue of arrest ya Chakwera I'm taking it too personal this time. Ngata Chakwera ngata DPP satithandiza Chakwera ende akhale ndi security yamphamvu. If DPP is not going to help us on Chakwera, mena natizunzira Chakwera akhale ndi security yamphamvu, we'll hunt him down. Zima tuwawa. My family atakhala kuvutika kuvutika mwatu because of Chakwera with his useless people ako MCP. So DPP ngati satithandiza kutibwesera Chakwera apo tikamfuse mafunso. Ngasapanga set commission of inquiry pa zinthu zoyipa zomwe Chakwera amapangira Malawi. Chakwera atu akhale ndi security yamphamvu. You should have the whole barracks. You should have the whole armed police behind him, guarding him. Otherwise, we'll hunt him down. Sitimusia hai. Kamuzanati zuza wa MCP. Makula atu anapita kuli chete. Uso watizuza kwambiri as individuals. Andakula kuchima wa kwambiri kumaona ati ukamadandaula anzako kumadabo kuti kodi wedu kufuti kadi kumakanga tikamati Chakwera utizuza timunanga tanthamisara. This man wativuta kwa basi Chakwera. He deserve it. Aka kauti maliro amagula tikanite ndigule maliro Chakwera apite akaphukali kuli chete. Achipani cha MCP kuzira kwa Chakwera ativuta kwa basi. So comrades, the issue of arresting Chakwera ngasiziteka, DPP will be hopeless to us. Chukwa DPP na aso kuzuza aso imaziwa aso kwambiri kuzuza my individuals. You see Saros Chilima anacho DPP because of kuzuzana komweko, psychological torture. Kabambe left DPP because the same thing. So many people left DPP eating bomb. So we don't want this to go on. Kwa nanga Chakwera samangidwa, personally we hunt him down. Timpeza basi. Chukwa zimene nati lakwira zi, naiso ni muntu, nafeti mamfa kuwawa. Ndio Chakwera nati lakwira. Ndiye kuwawa kumene kuku, sitingapilile kuti 5 years tipilile. DPP ni bomb. Chakwera sana mangidwa. Tisana mafusa. Tife option team. I'm not alone. We are so many that I'm representing. Chakwera must be arrested. No matter what. Chakwera must be brought to book. Some individuals, tikadanda ule, because kuno maofesi ose aboma. Tayesesa kupitamu, mulibe anthu anzeru. Kulibe ma-institutions anzeru kumalawi kuno, uthandiza muntu. Kunkhani ya human rights. Kulibe. Ena amango yangu amala human rights commissions are just useless. Area 30 useless. Makoti useless. So Chakwera must be brought. Poyera. Tikamba milandu ndifeo. Ichabona munapanga bwanji. Munamtuma uzapanga ichi chifo cha. You can see how many times we have survived manyumba mwatumu kufuna utipwetea kutiombera kapena utipanga chipongwe. We survived. Ngakhele ina tinavulaza. Koma nthawi yambiri, zambiri. Otumidwawo timagwira. Mpaka mafumu. Ine mafumu akunzimba. I've got no sympathy for them. Whereas the Inkosama, because I don't care. These people are sense of evil. Chakwera machita use to torture some individuals here in Mzimba and here in the north. This is not Tandis. So comrades, my position is the same. Chakwera must be brought to book. Apo B, Tim Funato katika mpeza. Agaru anakatengedwa. But now we hunt him down. Muntu oyipa kwambiri Chakwera. Good morning.